Sering mengalami sesak nafas, batuk tak kunjung sembuh, nafas berbunyi atau mengik, nafas pendek atau ngos-ngosan? Hati-hati, jangan sampai asma dan bronkitis mengganggu aktivitas dan kesehatan Anda. Perkenalkan, Madu Gurah Brokasma Darushifa. Madu Gurah Brokasma terdiri dari 8 ramuan herbal pilihan yang dapat membantu meringankan berbagai masalah pernafasan seperti asma, bronkitis, TBC, radang paru-paru, sinusitis, sesak nafas, sakit kepala, migrain, batuk berkepanjangan, flu, dan beberapa gangguan pernapasan lainnya. Gurah Brokasma Darushifa, obat asma yang sudah memiliki izin resmi dari BPOM dan dijamin kehalalannya. Jadi, tunggu apa lagi? Segera atasi sebelum tambah kronis. Gurah Brokasma, nafas bersih asma dan paru-paru jadi lega.